El martillo del juez cayó como un rayo sobre mi corazón. Y el eco reverberó en las paredes de piedra del Palacio de Justicia de Valencia, donde el sol del mediodía se colaba a través de los vitrales, tiñendo todo de un rojo sangriento que parecía burlarse de mi vergüenza. Eres una vergüenza para esta familia, Adrián. Un degenerado que nos arrastra al infierno, bramó mi padre desde la primera fila de la galería, su rostro contorsionado por una rabia que había fermentado durante años en las sombras de nuestra casa en el barrio del Carmen. Y entonces, en medio del silencio asfixiante, José levantó la vista de sus papeles. Sus ojos castaños, esos ojos que yo conocía mejor que los míos propios, se clavaron en mí. Y su voz, grave y temblorosa, rompió el aire: señoría. Este chico no es un criminal, es mi hijo. Me llamo Adrián. Y en ese momento, con 17 años recién cumplidos, sentía que el mundo entero se derrumbaba bajo mis pies como las torres de arena que construía de niño en la playa de la Malvarrosa. Valencia. Mi ciudad. Con sus calles empedradas y sus naranjos perfumados. Siempre había sido un refugio de pasiones contenidas, de fiestas falleras que ocultaban secretos familiares bajo máscaras de cartón piedra. Pero ahora, en esa sala de juicios que olía a cera de abeja y a desesperación, todo lo que había reprimido salía a flote como el Turia después de una riada. Todo empezó 3 meses atrás, en una noche de verano sofocante en la que el calor de agosto se pegaba a la piel como una segunda culpa. Yo era solo un chico normal, o eso me repetía cada mañana frente al espejo empañado del baño de nuestra casa en la calle Baja, con el pelo revuelto por el viento del Mediterráneo y un corazón que latía demasiado fuerte por razones que no podía confesar. Mis padres, Miguel y Carmen, eran de esa Valencia conservadora que aún veneraba a la Virgen de los Desamparados como si ella pudiera absolver todos los pecados. Mi padre, un carpintero en las Fallas, con manos callosas que olían a sierra y a orgullo herido; mi madre, una costurera que pasaba las tardes bordando mantones para las señoras de Ruzafa, siempre con los labios apretados en una línea de resignación. Pero yo tenía un secreto. Uno que me carcomía como el salitre las fachadas de los edificios antiguos. José. Él había entrado en mi vida 2 años antes, durante una de esas procesiones de la Semana Santa en las que el incienso nubla el juicio y el tambor de los cofrades marca el ritmo de los corazones acelerados. Yo era un chaval flaco, con acné rebelde y una mochila llena de libros de Lorca que leía a escondidas, soñando con amores prohibidos bajo la luna de Granada. José era el fiscal adjunto que pasaba por allí, alto, con esa mandíbula cuadrada y una cicatriz fina en la ceja izquierda de un accidente en las carreras de motos de Cheste. 35 años. Divorciado. Con una risa que sonaba como el rumor de las olas en la Albufera. Nos encontramos en una cafetería cerca del Mercado Central, donde él pedía un café solo y yo una horchata para calmar la sed de la procesión. Eres demasiado joven para cargar con tanto peso en los hombros, me dijo. Y sus palabras fueron como un bálsamo en una herida abierta. Al principio, eran charlas inocentes. Él me hablaba de casos en el juzgado, de cómo la ley era un escudo frágil contra la barbarie humana. Yo le confesaba mis miedos, mis versos garabateados en cuadernos que escondía bajo el colchón. Pero pronto, las miradas se volvieron toques accidentales, su mano en mi rodilla bajo la mesa de un bar en el Carmen. Y los besos, robados en el callejón detrás de la basílica, donde el eco de los gorriones ahogaba nuestros jadeos. Era amor. O al menos eso creía yo en mi inocencia febril. José me hacía sentir visto. No como el hijo inútil de un padre que prefería a mi hermano mayor, Pablo, el futbolista estrella del Valencia CF juvenil. Con él, Valencia se transformaba, las luces de las Fallas no eran solo pólvora y fuego,
sino promesas susurradas en la penumbra de su apartamento en el Ensanche, con vistas al Palau de les Arts. Me regalaba libros de Federico García Lorca. Me llevaba a paseos por el jardín del Turia, donde el río seco era testigo de nuestros abrazos. Eres mi poeta, Adrián, me decía. Y yo me derretía como el chocolate en las buñuelas de la abuela. Pero los secretos en Valencia tienen raíces profundas, como los naranjos centenarios de la Plaza de la Virgen. Mi padre lo descubrió una noche de tormenta, cuando el trueno enmascaró el crujido de la puerta de mi habitación. Yo había olvidado cerrar la ventana. Y el móvil vibró con un mensaje de José: te echo de menos. Mi valiente. Miguel irrumpió como un toro en la plaza de toros. Arrebató el teléfono y leyó en voz alta. Su voz un rugido que despertó a toda la calle. Maricón. Eres un puto maricón. Escupió. Y el golpe que siguió, no un puñetazo, sino una bofetada que me dejó la mejilla ardiendo como el fuego de las mascleta, fue el primero de muchos. Carmen lloró en silencio, cruzando los brazos sobre el pecho como si invocara a la Virgen. Pablo, mi hermano, me miró con una mezcla de lástima y asco, murmurando: has jodido todo. Adri. Me echaron de casa esa misma noche, con una mochila raída y 20 euros en el bolsillo. Dormí en un banco del parque de cabecera, bajo la lluvia que lavaba las culpas ajenas pero no las mías. José me encontró al día siguiente, gracias a un amigo común en el coro de la catedral. Me llevó a su piso. Me envolvió en una manta que olía a su colonia de sándalo. Y juramos que nadie nos separaría. Eres mío. Y yo tuyo, dijo. Y en esa promesa encontré un hogar efímero. Pero la ley, esa amante caprichosa de Valencia, tiene sus propios designios. Mi padre, en su furia ciega, denunció a José por corrupción de menores. Era una acusación vil, inventada en las tabernas de Rusafa donde los hombres beben vino tinto y escupen prejuicios. Yo no era menor, tenía 17. Casi 18. Y nuestro amor era consensual, puro como el agua de la fuente de los baños de la reina. Pero en los pasillos del juzgado, los rumores corrían como el viento de levante, el fiscal adjunto seduciendo a un chico vulnerable. Un escándalo que mancharía el nombre de la Fiscalía Valenciana. La primera audiencia fue un infierno. Me llamaron como testigo, pero mi padre testificó antes, pintándome como una víctima manipulada. Un pobre iluso arrastrado al abismo por un depredador. Sentado en el banquillo, con el traje prestado de José que me colgaba como una piel ajena, miré al jurado, hombres y mujeres de rostro pétreo, con crucifijos discretos bajo las blusas, y sentí su juicio antes de que pronunciaran palabra. Dime la verdad, hijo, me instó el juez. Un hombre canoso con acento de interior. Pero mi voz se quebró como una rama seca. No pude. El miedo a perder a José, a confirmar el odio de mi familia, me paralizó. Esa noche, en el piso de José, nos amamos con desesperación, como si el mundo acabara al amanecer. Sus manos, expertas en diseccionar mentiras en los tribunales, trazaron mapas de ternura en mi espalda. No les des el poder, mi amor, susurró contra mi cuello. Pero el poder ya estaba en sus manos. Y el mío se escurría como arena entre los dedos. Los días siguientes fueron un torbellino de reuniones con abogados, de cafés fríos en la plaza del ayuntamiento donde José intentaba trazar estrategias legales mientras yo dibujaba garabatos en servilletas. Versos inconclusos sobre amores truncados. Mi madre vino una vez. Sola,
Con un pañuelo en la mano y lágrimas que no caían. Vuelve a casa. Adrián. Olvida todo esto. Y seremos como antes. ¿Pero como antes? Como cuando fingía risas en las cenas familiares. ¿Ocultando el teléfono bajo la mesa para leer mensajes de José? Le dije que no. Con la voz firme por primera vez. Y ella se fue. Dejando un rastro de perfume a jazmín y decepción. La tensión creció como la marea en la playa de la Patacona. José empezó a llegar tarde. Con ojeras que delataban noches en vela revisando expedientes. Es por ti. Por nosotros. Me decía. Pero yo veía el peso de la fiscalía sobre sus hombros. Un día. Encontré un sobre en su escritorio, una carta de su exmujer. Recordándole su deber moral de no destruir su carrera por un capricho juvenil. Capricho. La palabra me quemó como ácido. Y entonces llegó el conflicto que lo cambió todo. Pablo. Mi hermano. Me llamó una tarde mientras José estaba en el juzgado. Ven al campo de entrenamiento. Adri. Hablemos como hombres. Fui. Impulsado por un hilo de esperanza familiar. En las gradas vacías del Mestalla. Bajo el cielo plomizo de un otoño prematuro. Me esperaban no solo Pablo, sino mi padre y dos de sus amigos de la Peña Fallera. ¿Firma esto?, dijo Miguel, tendiéndome un papel, una retractación. Admitiendo que José me había coaccionado. Y todo termina. Vuelves a casa. Y olvidamos esta aberración. Sus ojos, inyectados en bilis, me suplicaban y amenazaban a la vez. Me negué. No fue coacción. Papá. Fue amor. El puñetazo vino de uno de los amigos. Un golpe sordo al estómago que me dobló en dos. Pablo me sujetó mientras mi padre gritaba, amor. Eso no es amor. Es pecado contra natura. Me arrastraron al coche. Me obligaron a firmar bajo la amenaza de contárselo a todos en el barrio. A la iglesia. A tus futuros hijos que nunca tendrás. Firmé. Con la mano temblorosa. Lágrimas saladas en la boca. Traicioné a José por miedo. Por esa lealtad tóxica a una familia que me había roto antes de que yo pudiera volar. Cuando se lo conté a José esa noche, su rostro se ensombreció como el cielo antes de una gota fría. Lo entiendo. Mintió. Pero sus ojos decían lo contrario. Durmiente esa noche. Soñé con Lorca, verde que te quiero verde. Pero el verde era sangre. Y él yo era un cuerpo sin nombre en una fosa común. La segunda audiencia fue un calvario peor que la primera. Un laberinto de mentiras donde cada palabra era una espada de doble filo. El Palacio de Justicia. Con sus arcos góticos y sus retratos de jueces decimonónicos que me miraban con desdén desde las paredes. Se convirtió en mi particular infierno dantesco. Valencia bullía fuera, el aroma a paella valenciana flotaba desde los restaurantes cercanos. Turistas reían en la Plaza de la Reina ajenos a mi tormento. Pero dentro, el aire era espeso. Cargado de formaldehído y de la podredumbre de los secretos al descubierto. José. Como fiscal. Tenía que defender el caso de la fiscalía. Pero ahora el Estado lo ponía en el banquillo junto a mí. Mi retractación. Esa firma arrancada bajo coacción. Era la estrella del prosecution, prueba irrefutable de manipulación. El abogado de mi padre. Un tipo seboso con corbata de seda roja que olía a colonia barata. Me interrogó como a un criminal. No es verdad, Adrián, que el señor José te prometió regalos. Dinero. ¿Un futuro brillante a cambio de tus favores? Sus palabras resonaron en la sala.
Y el jurado, aquellas caras anónimas. Algunas con el gesto endurecido por años de misas dominicales, murmuró en asentimiento. Yo. Con la garganta seca como el cauce del Turia. Balbuceé, no. No fue así. Pero mi voz era un susurro. Ahogada por la vergüenza que me ardía en las mejillas. Recordé las noches en la cama de José. No por dinero, sino por el calor de su cuerpo contra el mío. Por las historias que me contaba de su infancia en un pueblo de Castellón, donde el mar era el único confidente de sus propias dudas. Mírame, Adrián. Me había dicho tantas veces. ¿Y ahora? En el banquillo. No podía ni levantar la vista. El punto de quiebre llegó cuando llamaron a mi madre al estrado. Carmen subió con pasos lentos. Su falda negra de luto prematura rozando el suelo de mármol. Juró sobre la Biblia, ese libro que en casa era más arma que consuelo, y el abogado la guió como un pastor a un cordero degollado. Señora, ¿su hijo ha cambiado desde que conoció al acusado? Ella dudó. Sus ojos marrones, tan parecidos a los míos, se posaron en mí por un segundo que duró una eternidad. Sí. Ha cambiado. Está perdido. Confundido. Solo queremos recuperarlo. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y el jurado suspiró en compasión colectiva. Yo quise gritar, madre. Él me salvó. Me dio alas cuando vosotros me cortabais las alas. Pero las palabras se atascaron, convertidas en un sollozo ahogado. José, sentado al otro lado de la sala, apretaba los puños bajo la mesa. Nuestras miradas se cruzaron una vez. Y en ese instante vi el abismo, el amor herido. La traición que yo había plantado como una semilla venenosa. Él no me culpaba, eso era lo peor. Pero el dolor en su rostro era un espejo de mi propia culpa. Esa noche, en su apartamento, no hubo palabras. Solo cuerpos entrelazados en una danza desesperada. Como si el sudor pudiera lavar las manchas del día. Te quiero. Pase lo que pase. Murmuró él contra mi piel. Y yo creí. Por un momento. Que el amor era más fuerte que la ley. Pero Valencia no perdona los pecados con facilidad. Al día siguiente. Un escándalo estalló en la prensa local, fiscal valenciano enredado en romance prohibido con menor. Las fotos granuladas, yo saliendo de su edificio. Él besándome en un parque discreto, salpicaron las portadas de Levante, MV y las provincias. Mi barrio. El Carmen. Se convirtió en un aquelarre de chismes, vecinas que cruzaban la calle al verme. Antiguos amigos del instituto que me enviaban mensajes anónimos, Sida te espera. Maricón. Incluso en la universidad, donde empezaba mi carrera de filología. Profesores me miraban de reojo. Como si mi orientación fuera una plaga contagiosa. La presión sobre José fue implacable. Su jefe. El fiscal superior. Un hombre de bigote recortado y reputación intachable. Lo citó a una reunión privada en el Café de la Pepica. Ese bastión de la alta sociedad valenciana frente a la playa. Volvió demacrado. Con el sabor a sal marina aún en los labios. Me piden que renuncie al caso. ¿O peor? Peor significaba la expulsión. El fin de una carrera forjada en noches de estudio en la biblioteca histórica. Yo me ofrecí a huir, vámonos a Madrid. O a Barcelona. Donde nadie nos conoce. Pero él negó con la cabeza. Su mano en mi mejilla. No huyo de lo que amo. Adri. Lucho por ello. El malentendido que lo envenenó todo vino de Pablo. Mi hermano. En un arrebato de hermandad. Me confrontó en un bar de la Plaza de Toros.
donde el eco de los toros imaginarios resonaba en las conversaciones ebrias. José no te quiere. ¿Ella? Solo te usa para sentirse joven. Me mostró mensajes falsos, capturas editadas de un chat inventado, donde José supuestamente se jactaba de mi pequeño juguete valenciano con amigos invisibles. Lágrimas de rabia me nublaron la vista. ¿Por qué me mientes? Él se encogió de hombros, por tu bien. Firma la confesión final. Y acaba esta farsa. Dudé. Esa noche, confronté a José con las pruebas falsas. Mi voz un torrente de acusaciones. ¿Es verdad? ¿Soy solo un capricho? Él palideció. Sus ojos llenos de incredulidad. Adrián. ¿De dónde sacas eso? Es una trampa. Mi amor. Pero el daño estaba hecho. Empujé su pecho. Grité palabras que ahora me queman, vete al diablo. Con tu piedad falsa. Él se fue. La puerta cerrándose como un veredicto final. Pasé la noche solo. Caminando por las ramblas del Carmen, donde las luces de neón parpadeaban como promesas rotas. Lloré por nosotros. Por el amor que había convertido en veneno por un malentendido orquestado por la sangre que me negaba. La tercera audiencia se acercaba. Y yo estaba roto. Un cascarón vacío en un cuerpo que aún recordaba el tacto de José. Decidí testificar la verdad. Toda, el amor. La coacción de mi familia. La retractación falsa. Pero el miedo me atenazaba. Como las cadenas invisibles de la tradición valenciana. Mi madre me visitó de nuevo. Esta vez en la pensión cutre donde me hospedaba cerca del mercado de Colón. Tu padre está enfermo. Adri. De corazón. Esto lo está matando. Su voz era un lamento fúnebre. Y por un segundo, vi en ella no a la cómplice, sino a la mujer atrapada en su propio yugo. Dile que lo siento. Susurré. Pero no por el amor, sino por el dolor que causaba. José me buscó esa misma tarde. Golpeó la puerta con urgencia. Su corbata aflojada como un lazo deshecho. No puedo sin ti, dijo. Y nos fundimos en un abrazo que sabía a sal y a despedida. Hicimos el amor allí. En esa cama chirriante. Con el tráfico de la Gran Vía como banda sonora. Pero al amanecer, la realidad volvió, el juicio era al día siguiente. Y el destino pendía de un hilo tan fino como el de las fallas antes de la crema. En las horas previas, un secreto salió a la luz que lo cambió todo. Hojeando viejos papeles en el piso de José, buscando consuelo en sus libros. Encontré una carpeta amarillenta, documentos de adopción. No completados. Pero con mi nombre garabateado en tinta roja. Quería hacerlo oficial. Explicó él. Su voz quebrada. Adoptarte. Darte mi apellido. Protegerte de ellos. El shock me dejó sin aliento. No era solo amor, era un compromiso eterno. Un hijo en el sentido más profundo. Más allá de la carne. Lágrimas calientes rodaron por mi rostro. ¿Por qué no me lo dijiste? Por miedo a asustarte. A que huyeras. Ese secreto. Ese gesto de vulnerabilidad. Reavivó la llama. Juramos enfrentar el juicio juntos. Sin más mentiras. Valencia. Con su mezcla de fe y fuego. Nos había forjado en el dolor, ahora. Nos probaría en la verdad. El día del juicio final amaneció con un sol implacable. El tipo de luz valenciana que desnuda las mentiras y resalta las grietas en las almas. El Palacio de Justicia bullía de expectación, periodistas apostados en la entrada como buitres.
con cámaras que destellaban como fuegos artificiales prematuros. Yo entré escoltado por un agente. El traje de José, ahora un talismán, ajustado a mi cuerpo delgado por las noches de insomnio. Mi corazón latía al ritmo de las campanas de la catedral cercana. Un tañido que anunciaba no solo la hora, sino el clímax de mi tragedia personal. La sala estaba abarrotada, mi familia en la primera fila. Miguel con el rostro ceniciento. Carmen aferrada a su rosario como a un salvavidas. Pablo con los brazos cruzados en una pose de falsa neutralidad. José. Al frente como fiscal. Pero con el peso de la acusación colgando sobre él como una espada de Damocles. El juez. Ese patriarca de cejas fruncidas. Golpeó el martillo y el silencio cayó como una cortina de terciopelo negro. Adrián López. Declaré. Ordenó. Y yo subí al estrado con piernas de plomo. El aire olía a madera pulida y a perfume rancio de los asistentes. Miré al jurado, 12 extraños que representaban a la Valencia profunda. Católica. Conservadora, y sentí su escrutinio como alfileres en la piel. El abogado de la familia. Con su sonrisa de tiburón. ¿Comenzó el interrogatorio? ¿Confirmas que firmaste la retractación bajo coacción? Dudé. El malentendido de los mensajes falsos aún susurrando dudas en mi oído. Pero entonces vi a José. Su mirada un faro en la tormenta. Y las palabras fluyeron. No. Firmé bajo amenaza. Mi familia me obligó. Me golpearon. Me chantajearon con el escándalo. Pero José. El señor García. No me coaccionó. Me amó. Me salvó. Un murmullo recorrió la sala. Como el viento entre los naranjos. Mi padre se levantó. Rojo de ira, miente. Es un manipulador. El juez lo mandó callar. Pero el daño estaba hecho, el jurado frunció el ceño. Y yo sentí el pánico subir por mi garganta. Entonces vino el turno de José. Como fiscal. Debería haber defendido el interés público. Pero en su alegato final. Rompió el protocolo como un torero que desafía al toro. Se levantó. Papeles en mano temblorosas. Y su voz, esa voz que me había arrullado en noches de confidencias, llenó la sala. Señoría. Miembros del jurado. Familia de Adrián. Este chico no es una víctima de la ley, sino de la intolerancia. Lo he visto sufrir. Lo he visto florecer. Y hoy, ante Dios y ante Valencia, declaro lo que mi corazón sabe desde hace 2 años. Hizo una pausa. El silencio tan denso que se podía cortar con un cuchillo. Miró a mi padre. Luego a mí. Y las lágrimas brillaron en sus ojos. Adrián no es solo mi amante. Es mi hijo. El hijo que elegí. El que adopté en espíritu mucho antes de que la ley lo permitiera. El jadeo colectivo fue como una ola rompiendo en la playa de la Malvarrosa. Saqueó la carpeta de documentos, aquella que yo había encontrado, y la tendió al juez. Estos papeles lo prueban. Lo amo como a un hijo. Lo protejo como a un padre. Y no permitiré que esta corte lo condene por ser quien es, un joven valiente que ama sin cadenas. El caos estalló. Mi padre gritó obscenidades. Pablo intentó intervenir. Mi madre sollozó abiertamente. El juez golpeó el martillo una y otra vez, ordenando orden. Pero el jurado ya estaba conmovido, una mujer mayor se enjugaba las lágrimas. Un hombre joven asentía en silencio. Yo. En el banquillo. Sentí un alivio abrumador. Mezclado con furia. ¿Hijo? ¿Era eso lo que éramos? No solo amantes.
sino familia elegida. Un lazo más fuerte que la sangre traicionera. El veredicto llegó tras un receso que pareció eterno. Absolución para el acusado José García. El testigo Adrián López queda exonerado de toda coacción. El martillo final fue un bálsamo. No un trueno. La sala se vació en un torbellino de flashes y murmullos. Pero yo solo vi a José acercándose. Sus brazos abriéndome como el mar a un náufrago. ¿Fuera? ¿En la plaza de la Reina? Bajo los naranjos que perfumaban el aire de azahar tardío. Enfrenté a mi familia. Miguel. Con el rostro surcado de venas. Me escupió: has destruido todo. Monstruo. Pero Carmen. Por primera vez. Se interpuso. Basta. Miguel. Es nuestro hijo. Pablo se marchó en silencio. Su lealtad fracturada. No hubo reconciliación inmediata, las heridas de Valencia sanan lento. Como el vino añejo. Pero era un comienzo. José y yo caminamos por el jardín del Turia esa tarde. El sol poniéndose en un espectáculo de rojos y naranjas que parecía bendecirnos. «Hijo», me dijo. Y la palabra ya no dolía, era un abrazo. «Padre», respondí. Y en ese intercambio hallamos redención. Nuestro amor evolucionó, no solo pasión, sino paternidad. Mentorship. Un lazo tejido en el fuego de la adversidad. Meses después, Valencia nos acogió de nuevo. José completó la adopción, la ley. Al fin. aliada. Y yo empecé la universidad con un nuevo apellido, García López. Un híbrido de pasados y futuros. Mi madre nos visitó en Pascua, trayendo buñuelos y una disculpa envuelta en silencio. Mi padre. Bueno. El tiempo es el gran juez. Y quizás un día, en una falla cremada, queme sus prejuicios. Hoy miro las luces de la ciudad desde el balcón de nuestro piso en el Rusafa renacido. Y sé que el amor, en su forma más humana, vence a la vergüenza. Somos testigos de que en Valencia, donde el fuego purifica y el mar lava, incluso los corazones rotos pueden renacer. Y si el mundo nos juzga de nuevo, que lo haga, tenemos nuestra verdad. Y es inquebrantable.